Мен дүү цугаар. Мен дүү ачхан. Тас юм нэг жагш. На хурсан өмнө амтна. Энд дэр яга хур жахан тад мэдэжэн дүгэй. Яхаар ирсэн. Энд дэр мана их цонхрын аймгийн тургууд ангийн дэрэмнэ төрлө. Шилхэл цатхлынга буурцхуда зэгийн шаран бадам хаалгын сэрген көвнө. Үчин насна өн болжана. Мана ахмдын ода бүхэл ханимт хангашт юмшэ нарты дэлхэдэ монголц газал дээр байха цу монгол келтнэрийн зүрхийгэ аваад он намтна чихэна хужирхан гагаад байрлдык мана шаран бадам хаалга энэ болжана. Тэ бидн ода дүүнэр хажуд нэгэд эмэмэн түшилдэд кэду жилин тушаарта хамда яваад эндэр мана ахмдын гучта болва. Насна өйнөн өлзәтә болтыға, царайын чигін оның үрта саттаған, ғорын көйікті бола, ғорын көйікті болад, адыман тайшық байын болжы, аштыдан тайшық өнір болжы, сақшыға дұрысын саттын дұра, көлен жиғат, көйсі қақсағат, маңынасын мүлекін көйсін асқыртыға, алқынасын мүлекін тұшын қоғыштыға, етқі ұқын елі дейлік болтыға, үнсқа қоғытын торғын томчы болтыға, көйсі күстік, көйсіне күстіктіға, барсын сүйілі біше вер, бәрсіне хөн біше тәу. Оның әмтіне құрмат бақытшы, сән сәйхін, кәсін үгден езім болжы, ән ғотықтан, бүкіл халімі таңғыштан, өзәті үрім болад. Амра жырға еуқын, тенгір ұрқын, ау ежен зая сәкөсін, дейін дейін олад, дұрын сүйіл олад. Мұған арда ғайат, сәйған өміне өрәд. Амра жырға еуқын, тенгір ұрқын, дейін сәйх олдыға кежері жана оқан. Байрылықла байрылысы кере барқылдық, онда сахна деген сұғыжағыла кескімін санжылы, нарын арқына валынава сиға дүккін көбі. Дәд онда, цұғар, сән сәйхін таңан асын тұтсу олдыға, шым өтсін жилді цұғар амылын бәхі олдыға, тенгір ұрқын өршәхі олдыға. Ода, мәтсәдің хөкөу, бейіл жөгінім.
мана ехче дангига матнде ден мала кара биле дене. Тебе узирхне концерт келмо якт беду. Твор сен сахм бесхатн.